Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕм паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъдабон студийы Чысиаты Алина. Президент Бибылты Анатолий сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд инвестицион программӕ реализаци кӕныны фарстыты фӕдыл штабы рабадт. Рабадты рӕстӕджы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕвзӕргӕ уавӕрмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ инвестицион программӕ хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуа афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй. Нӕ республикӕйы уӕззау эпидемиологон уавӕрмӕ нӕкӕсгӕ инвестпрограммӕ реализацийы къуылымпыдзинӕдтӕ ма хъуамӕ уа, банысан кодта президент Бибылты Анатоли инвестицион программӕ реализаци кӕныны фарстаты фӕдыл штабы рабадты райдианы. Зӕгъгӕ, снысангонд рӕстӕгмӕ цӕттӕ хъуамӕ уой канд объекттӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ документаци дӕр. Задача, она, без сомнения, не меняется. Значит, то, что нам уже на такой находимся на финишной прямой, это все понимают и знают. И исходя из этого, значит, надо опять-таки планировать свою работу. Вот эти физические объемы, они должны фактически в этом последнем месяце, в ноябре месяце закончиться. И у нас в декабре есть еще такой маленький, скажем так, люфт, где мы фактически должны работать уже по документации. Штабы рабадты хайад райстой арӕзтады министрад, профилон министрадты ӕмӕ ведомствӕты минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды райдианы финансты министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хӕбӕлаты Аза ӕрдзырдта программӕйы финансон хай куыд ӕххӕст цӕуы, уый фӕдыл. Общее освоение 1 066,7, это в процентах 52,3%. То есть, значит, 49,4 по лимитам 2020 года и общая по инвестиционной программе с учетом остатков 52,3%. Но если мы очистим эти суммы, Анатолий Ильич, от резервирования на техническое присоединение, которые 212, и плюс еще то, что касается проектно-сметной документации, которая в этом году не может быть освоена, то, ну, примерно в среднем мы освобождаем 220 миллионов. Вот если мы их освободим, то тогда получается, что это примерно 58% исполнения. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой генералон директор Мӕхъиты Семен фехъусын кодта, зӕгъгӕ, дыууын фӕндзӕм ноябрмӕ нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты аст уынджы: Белинскийы, Базарадон, Плиты Ароны, Нӕузӕххонты, Хъайтарты, Табуйы фырты ӕмӕ революцийы уынгтӕ. Ацы уынгтыл куыстыты фылдӕр хай баконд ӕрцыд. Гуфта-Къуайсайы фӕндаджы арӕзтад дӕр у фӕуынхъус. Кусджытӕм ма баззад иу километр ӕмӕ ӕрдӕг асфальт сывӕрын. От Белинского до Победы, значит, уже подготовку делают, возводят основание для укладки лотка. А напротив садика, выше там копают под водой. Хъайтарты уынджы 180 хӕдзары арӕзтад цӕуы цырд темптӕй. Ахӕм темптӕй арӕзт цӕуы Гуыбаты фсымӕрты уынджы цы хӕдзар арӕзт цӕуы, уый дӕр. Фӕлӕ ирӕтты уынджы цы бирӕфатерон хӕдзар арӕзт цӕуы, уым куыстытӕ фӕкъуылымпы сты. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй куыстыты темптӕ фӕцырддӕр кӕной. Кокойты Анжела, Тыбылты Алан, Тъехты Джони, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Тотчиты Георгий фембӕлд нӕ республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. Журналисттӕ цымыдис кодта, абон нӕ бӕстӕйы эпидемиологон уавӕр куыд у ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕй куыд ифтонг сты, уыцы фарстытӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Нӕ республикӕйы коронавирусы инфекциимӕ уавӕр у уӕззау, фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Тотчиты Георги. Ныртӕккӕ сырх зонӕйы июлимӕ ис 206 рынчыны. Уыдонӕй фӕндзай сты инфекцион хайады, 156 та сывӕллӕтты рынчындоны, кӕцы сӕрмагондӕй арӕзт ӕрцыд ковидӕй рынчынтӕн ӕмӕ 40 рынчынӕн та хос кӕнынц ӕфсӕддон-быдырон госпиталы. Уыдонӕй 11 пациенты сты уӕззау. Прежде всего, это обусловлено большим количеством госпитализированных пациентов и вновь выявленных, в том числе и со среднетяжелыми формами острой респираторной вирусной инфекции, как на фоне диагностированной коронавирусной, так и неуточненного генеза. Все 205 пациентов с подтвержденными пневмониями получают лечение по заранее отработанным схемам. Состояние этих пациентов на сегодняшний день, оно остается стабильным, но еще раз повторю, что эти категории, это категория пациентов тяжелых. Суткӕйы дӕргъы коронавирусы инфекциимӕ сырх зонӕйы схуыссын кодтой 30 адӕймаджы. Уыимӕ иумӕ ма банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ фӕстаг суткӕйы рынчындонӕй кӕй рафыстой дыууын адӕймаджы. Наблюдается положительная динамика прироста количества госпитализированных. К сожалению. Имеется информация объективная по количеству пациентов, ожидающих госпитализацию. Естественно, этот вопрос будет решаться, он решается ежедневно после выписывания пациентов, которые переводятся на амбулаторное лечение под наблюдением врачей консультаций, простите, поликлинического звена. Тотчиты Георги куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ рынчынтӕ иууылдӕр ӕппынӕдзух сты дохтырты хъусдарды бын. Уыдонӕн хос кӕнынц сӕрмагондӕй арӕзт схемӕмӕ гӕсгӕ. Хъыгагӕн, рынчындоны иууыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕр цы медикаменттӕ сты, уыдонӕй республикӕ ӕййафы цухдзинад. Отмечается дефицит лекарственных препаратов, наиболее востребованных в этой ситуации. Тот запас, который мы имели, он частично востребованный на сегодняшний день близок к концу, по отдельным позициям иссяк. Хицауады фӕсауӕрцон фондӕй медикаменттӕ балхӕныны нысанӕн рахицӕнгонд ӕрцыд 700 000 сомы. Тотчиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй республикӕмӕ хостӕ ласт цӕуой, уый тыххӕй министрад кусы бадзырдтӕ саразыныл. 700 тысяч нами сейчас контрактируются уже, то есть мы заключаем договора по поставкам, которые должны пройти в ближайшее время. Вы прекрасно понимаете, что это суммы достаточно незначительные для, скажем, спокойствия нашего. Ситуация с всплеском эпидемиологическим, она может продлиться и месяц, и 2 месяца. Мы должны быть готовы к тому, чтобы у нас запас лекарственных препаратов, конечно же, имелся. По конкретным суммам, к сожалению, я не могу сказать. У нас предполагаемая расчетная потребность, представляемая в виде сводки, где-то определена 19-20 миллионами. Это те цифры, которые по расчетной потребности, по полному спектру препаратов, необходимых для борьбы с ковид, нами представлены, это не секрет. И, собственно говоря, на основании этих расчетов и проводился, на основании этих расчетов мы как раз-таки и аргументировали посыл Российской Федерации для выделения средств из бюджета Российской Федерации на оказание помощи. Прежде чем эти средства дойдут до Республики Южная Осетия, на сегодняшний день по имеющейся информации готовятся поправки в бюджет для того, чтобы обеспечить текущее медицинское обеспечение. Ахӕм вазыгджын рӕстӕджы ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у медицинон уагдӕтты туаггуырӕй сифтонг кӕнын. Тотчиты Георги банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы райдайдзысты ӕппӕт куыстытӕ, цӕмӕй сырх зонӕмӕ бауадзой туаггуыры хызӕгтӕ. Потребности в кислороде возросли со стандартных 20-25 в течение 2 недель до 90 баллонов в сутки. И на сегодняшний день мы осуществляем завоз этих баллонов, которые оформляются абсолютно легально, по договорам, проходят через таможенную границу с Российской Федерацией. Еще раз повторю, 90%. Кислородные сети работы, они по подведению будут начаты в субботу. В порядке этапности мы будем подключать сначала первый этаж инфекционного корпуса с палатой интенсивной терапии, затем последовательно второй этаж, ну и далее. После окончания работы в инфекционном корпусе и заполнения этого корпуса освободившихся палат, то есть вы же понимаете, что работы не могут быть при заполненных палатах проводиться, поэтому задача сейчас поставлена перед персоналом и руководством РММЦ потихонечку высвобождать уже палаты первого этажа для начала работ, затем последовательно будет освобождаться второй этаж с переводом пациентов на первый и так далее, и так далее. После окончания работ в инфекционном корпусе рабочие бригады приступят к выполнению работ в детском корпусе. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй рынчындоны нӕ фаг кӕны медицинон персонал. Уымӕ гӕсгӕ уыдон сидынц волонтертӕм, цӕмӕй бакусой сырх зонӕйы. Афтӕ ма дзырд цӕуы, цӕмӕй сӕм фӕкӕсой Цхинвалы медицинон ахуыргӕнӕндоны студенттӕ дӕр. С дефицитом рабочих рук, конечно же, мы сталкиваемся, и эти проблемы ежедневные, потому что вопросы, проблемы эти возникают, они спонтанно. Медицинский персонал, средний, младший медицинский персонал, врачи тоже заболевают, равно как и граждане нашей республики. Тотчиты Георги ӕрсидт республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной санитарон нормӕтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ не нӕниздзинад у нӕхицӕй аразгӕ ӕмӕ хъуамӕ алчидӕр ӕххӕст кӕна ӕдасдзинады нормӕтӕ. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Коронавирусӕй рынчынтӕ иу хай хос кӕнынц республикон стадионы территорийыл рӕстӕгмӕ цы ӕфсӕддон госпиталь арӕзт ӕрцыд, уым. Ам рынчынтӕ исынц ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс. Ныридӕгӕн уым медицинон ӕххуыс цал адӕймаджы райста, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелайы репортаж. Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады Ныгуылӕн ӕфсӕддон зылды госпиталы ӕфсӕддон дохтыртӕ дарддӕр дӕр исынц коронавирусы инфекцийӕ рынчынты. Ныридӕгӕн госпиталы ис 32 рынчыны, кӕцытӕн бӕрӕг ӕрцыд ковид-19 инфекци. Рынчынтӕм ис хорз медицинон ӕркаст, фехъусын кодта мобилон бирӕпрофилон госпиталы хистӕр, медицинон службӕйы дӕлбулкъон Расул Муртазалиев. На сегодняшний день в мобильном госпитале находится 32 пациентов. Все необходимые лечебно-диагностические мероприятия проводятся, кислородные станции развернуты, все необходимые лечение пациенты получают. Претензий, лично претензию медперсонал не имеет. Мы в любое время в готовности принять новых пациентов. Рӕстӕгмӕ цы госпиталь арӕзт ӕрцыд, уый ифтонг у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нырыккон медицинон ифтонггӕрзтӕй. Ис дзы цалдӕр хайады химӕисӕн, реанимацион хайӕдтӕ, дезинфекцигӕнӕн, санитарон-эпидемиологон ӕмӕ анестезиологийы хайад. Ам баконд ӕрцыд биолаборатори дӕр, кӕцыйы арӕзт цӕудзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг анализтӕ ӕмӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ иу рынчын дӕр ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззайдзӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон госпиталы дохтыртӕ нӕ республикӕйы уыдзысты, цалынмӕ уавӕр нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕдмӕ. Кокойты Анжела, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕхуындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты Санкт-Петербургӕй профилон дохтыртӕ. Павловы номыл медицинон институты специалисттӕ фыццаджыдӕр хайад исдзысты рынчынты исӕн пункты куысты. Профилон дохтыртӕ сты ныртӕккӕ республикӕйы фыццаг рады цы дохтыртӕ хъӕуынц, уыдон: реаниматолог, анестезиолог ӕмӕ дыууӕ дохтыры, кӕцытӕ уалдзӕджы куыстой Уӕрӕсейы ковид-ӕнудӕсы рынчынтимӕ. Медицинон кусджытӕ ӕххуыс кӕндзысты куыд методикон ӕгъдауӕй, афтӕ кусдзысты куыст раст сорганизаци кӕныныл дӕр. Фынддӕсӕм ноябрмӕ карантины сты республикӕйы ӕппӕт ахуырадон уагдӕттӕ. Скъолаты ахуыр уагъд цӕудзӕн дистанцион хуызы. Сабидӕттӕ та рахиздзысты сӕрмагонд куысты графикмӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы репортаж. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады райсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты гом ӕрцӕудзысты радгӕс къордтӕм. Уый фыццаджыдӕр баст у уыимӕ, ӕмӕ сӕ куыстӕй сӕрибаргонд цы ныййарджытӕн исты, уыдонӕн фадат уа сӕ сывӕллӕтты сабидонмӕ бакӕнынӕн. Алы бон дӕр санитарон службӕ ӕмбырд кӕны хатдзӕгтӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ ӕхгӕд ӕрцӕуынц къордтӕм. Рынчынты нымӕц сывӕллӕтты хсӕн уыйбӕрц нӕ фылдӕр кӕны, цас хъомылгӕнджыты хсӕн. Общего вот положения и указания по закрытию садов у нас не было. То есть это все решалось в рабочем порядке ввиду того, как пошли первые больные. И в основном эти больные были из числа наших сотрудников, да, дошкольных учреждений. Мы были вынуждены закрывать сады по очереди. На данный момент у нас закрыты второй, шестой, пятый, 17, 18, 20 и вчера еще было, значит, указание по закрытию 12 садика. Потому что там как раз таки вот за этот период появилось очень много больных воспитателей. То есть какой-то период они держались и вот заболевание. Вчера, значит, закрытие. Больных детей практически нет. Есть просто немножко панические настроения, и не каждый родитель отправляет своего ребенка, значит, в сад, где есть вероятность того, что он может заразиться кого-то. Но пока что, слава богу, все хорошо, и детки наши здоровые. Ныртӕккӕ куыст цӕуы, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ гом ӕрцӕуой сабидӕтты фӕйнӕ иу радгӕс къорды. Уыдон кусдзысты раздӕры графикмӕ гӕсгӕ ӕмӕ хатӕнты та цӕудзӕн уӕлӕмхас дезинфекци санитарон домӕнтӕм гӕсгӕ. Радгӕс къордтӕ бакӕныны хъуыддаг у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзал. Сабидӕтты сывӕллӕтты райсдзысты ӕрмӕстдӕр уӕд, кӕд ӕмӕ ныййарджытӕн фадат нӕ уа дистанцион хуызы кусынӕн ӕмӕ рынчыны гӕххӕтт райсынӕн. Горӕты администрацийы ахуырады хайады курынц, цӕмӕй сывӕллӕтты кӕной ӕрмӕстдӕр бынтон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куы уа, уӕд. Первый и второй, и шестой, они у нас, в принципе, до сегодняшнего дня карантинные меры у них. По идее, вот сейчас дежурные группы в этих садах будут открываться, потому что другого выхода нету, так как категория граждан, а в данном случае это имеется в виду медицинские работники, там дети, их нужно куда-то определять, и кто-то за ними должен присматривать. Изначально было положение такое, что мы говорили о не только медицинских работниках, но и о работающих родителях. Но ввиду того, что вчера, значит, на заседании штаба было вынесено решение, что работники, у которых дети младше 10 лет, они освобождаются от работы, немножко вот этот вот момент разгружает наши группы и так далее. В любом случае, даже в этой ситуации во всех садах будут открыты как минимум две группы. Только в пятом у нас получается одна группа дежурная. Ахӕм къордтӕ уалдзӕджы дӕр гом ӕрцыдысты Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты, паддзахадон сабидӕтты байгом кодтой къордтӕ кусгӕ чи кӕны, ахӕм ныййарджытӕн. Фыццаджыдӕр уыцы категоримӕ хауынц дохтыртӕ, кӕцытӕ экстренон режимы кусынц рынчындӕтты. Иу къорд гӕнӕн ис райса дыууын сывӕллоны бӕрц. Желающие попасть в садик, имеется в виду те, у которых родители работают, они в этот сад попадут. И непонятные, конечно, мне бывают тут, и мы слушаем всякие там негативные комментарии по поводу того, что воспитатели тоже люди, и они должны тоже себя оберегать, но мы должны друг другу помогать в такой сложной ситуации. Если не вот это вот взаимопонимание, если мы вот в этой ситуации друг друга понимать не будем, то куда же мы идем в таком случае? Президент Бибылты Анатолий барамындмӕ гӕсгӕ сӕ куыстытӕй сӕрибар ӕрцыдысты ӕппӕт уыцы адӕм, кӕцытӕн хӕдзары ис 10 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Уымӕй дарддӕр ма ацы категоримӕ бахаудысты хроникон низтимӕ адӕм ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты сабидӕттӕн сӕ куыст фенцондӕр уыдзӕн. Плитьяна Кукойты Александр, информаци рауагъдабон. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, ковид-19 пандемийы рӕстӕджы цӕрджытӕн консультаци райсӕн уыдзӕн республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ мӕнӕ ахӕм номертӕм бадзургӕ: 8 929 810 60 96 ӕмӕ 8 929 805 88 96. Специалисттӕ дзуаппытӕ ратдзысты коронавирусы проблематикӕйы фӕдыл ӕмбӕстӕгты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.